kayo. Halo teman-teman semuanya, dimanapun kalian berada, tidak lupa kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar kalian? Sehat tentunya teman-teman ya. Mari makan semuanya teman-teman. Minta tolong bun, acaranya bun. Masya Allah, mie goreng spesial teman-teman. Alhamdulillah. Tambah lagi bun. Terima kasih. Ada bawang. Iya, pernah ajak ada bawang. Walaupun sederhana, wajib disyukuri teman-teman. Punya kan tuh Abdal? Enggak. Enggak. Kenapa itu? Ya, Ini. ambilin Udah. udangnya. Udah. Seperti biasa ya teman-teman ya, sebelum makan kami berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Makan yang banyak biar sehat ya guys ya. Mari makan semuanya teman-teman. Oh, enak ini kayaknya ya bun ya. Bun, Masih ngukos bun. Belum. Enak bun. Oh. Kata naman yung. Bigyan manis lah, bigyan. Masya Allah. Benar, Benar-benar enak Kang. teman-teman. Apa? ini melihat tangan. Ada Tambah acarnya. na. Apa? Tambah manis pa. Asam. Enak bun ya. Enak dong. Orang. Udang. Udang katanya. Sawinya masih Iya. segar. Kalau nggak ada kulitnya ada buah. Yang mangan ya. Nyaman. Enak. Ya, Tambah lagi. oh kurang ayatnya. Tambah bun. Kasi baga. Abdal. Aduh, Makan yang banyak biar cepat besar. Tapi jangan berlebih. han. Nggak boleh. Kaya tinggalin na luar ada. Saka atam. Bunda nga kayo aja na. Alhamdulillah. Nah. Langsung makan na.